kuti moni kwa inu nonse. Yes, wafikanso sapota mkulu ndi program imeneyi ya sapota. Kuti lero tiri tu kusalima nditu kuyendapo kuonapo kodi anthu ena akuti tu bwanji lero tu tiri kuno kusalima ena maneno ti achicho simuyenda koma lero ndabwera tu kuno kusalima kufuna kucheza ndinu mbasapota kuti muonesenso kuti kodi achicho akuti tu bwanji lero tiri tu kusalima kufuna kuchezapo ndi anthu kodi lero kusalima kuno tiona zotani nditu tisayiwale Malawi ndimenenso tiyayi tamvera to pamenepa nditu itamenya anzathu timu ya Sao Tome pikenako kwakumanaso tu ndi timu tu imeneyi tu kodi nanga Malawi ipitirira kodi zinthu ziyenda kodi nanga timu ya Kenya inayenda bwanji tu masapota anasangala bwanji kodi nanga awa ndi chani ena kuti these are my ears, these are my eyes nditu kodi nanga izi ndi chani kodi nanga zichatimaika musomba kuti somba zisaonongeke madzi ambulo aja amene aja amachedwa chani zonsezo zili mprogram imeneyi ya sapota kubwera tu kuno tu kusalima apana zanga tikhale limodzi mu program imene ya sapota imene akuti pasira tu azathu amenewo a Britam ine George Brian P ndi kamera wanga msayiwale tiyende limodzi kuti tione kuti zinthu zonse ziyenda bwanji tu kuno kusalima kuyambirira tikona chakumvera uku amene ndinakumana tu ndi akamuna tu amenewa akuyimba kuti akamuna amenewa akuti bwanji achicho kenako kakupeka kapiti apana zanga program yake ndi imene ya sapota. Zabwino. Tayankulani? Mibawa Television, Creative Leader Jazz. Zimati bwanji? Mibawa Television, Creative Leader Jazz. Yeah, amene watu ndiyatsika na amene takumana nawo tipachetana kuti lero tu tabwera kuzaenda kuno kusalima ndideti kuno kusenga benditu. Ndiye mwinaso mwongo afunsa kuti kodi iwo mpira masauta vimene? Bullets. Mwaneko? Bullets. Kodi ndiyambira umene kwe? Echiyambira umene kwe? Bullets imachokera sisi tukuona. Bullets imachokera boma lanji. Chiyambira umene. Kumene ku Bullets? Kange mvika kublanta. Ambini imachokera kublanta kumene boma lanji. Boma? Blanta ndi boma. Boma ndizoti imachokera kublanta koma boma lanji. Bullets. Blanta ndi very boma. Oh. Yes. Chabwino. Yeah, amene watu akunena soti Blanta ndi Malawi soti masera game Tanzania mnava? Yeah. Imasera ndi chani? STV. S chani? SP. MCP? SCP. Ndiye kuthandiza chani? Ena mati Sao Tome? Yes, Sao Tome. Kodi Sao Tome asina kati ndi Bullets ndi Wanderers. Sao Tome imachokera kuti? Imachokera timu imene ya Sao Tome imachokera dziko lanji. Koma ili continent yanji. Paja tini ma continent ndi Asia, ndi America, Europe.
imachokera kuchani Asia nditiya Sao Tome imachokera tu ku Asia kunena so kwa atsikana tu amene ndapezana nawo tu kuno tu achicho machita kuonera nkope kodi kuno kulimbuli kulibe mbuli auze ndi kuti Sao Tome imachokera continent yanji Asia. Dzina ndani? Promise Boniface. Promise Boniface kumeneko? Felicitas Diaz. Kumeneko? Jennifer Banda nditu yayi akuti yayi Tunisia imachokera kuchani? Asia. Nanga Zimbabwe imachokera kuti? Imachokera ku Africa. Ku Africa dziko lanji? Zimbabwe. Ndatokoza kwambiri yayi kucheza hapo yayi amene yonse anangoti achicho ndeta ima kuyankhutsa sicho choti? Ndakunyadira ni lady. Mibawa? Television, clear dividend and data. Thank you. Yayi atsikana tu amene utu yayi kucheza ndachicho nditu asomba kodi nanga iwo akuti tu bwanji padale pano tichezepo ndi asomba amene tinapeza yayi tikalowa ku beach nditu umene koko kumene tapeza asomba kodi izi timati chani nanga izi timati chani nanga zicha timaika mfriji zimazizira zicha timati chani timve kuchokera kwa akamuna tu nenewa. Njira ulendo wa kuntchito kapena ku business ndipo chosayembekezereka nkudzachitika mukudzachita ngozi kapena mukudzadwala nkugonekedwa ku chipatala so mungathe kupita ku ntchito kapena ku business koma mukuyenera kulipira mabilu komanso kusamala banja lanu zonsezi mungazisove motani mtima wanu usavutike takubweretserani Limodzi Insurance pezani thandizo lotha kufika mpaka 300,000 kwacha kuchokera ku 150 kwacha yokha pa mwezi ndi Limodzi Accidental Insurance pezani thandizo lotha kufika mpaka 75,000 kwacha ndi 250 kwacha yokha pa mwezi mu Limodzi Hospitalization Insurance mawa silipanganika tetezani mawa lanu polowa Limodzi Accident kapena Hospitalization Insurance yimbani *211# ndi kusankha 5 kuti mulowe lero. Airtel Money yachangu yotetezeka yopanda malire ndondomeko zonse zidzatsatiridwa. Good. My vegetables are not. What is that? Masamba pachizungu ndi chani? Kulanga pachizungu ndi chani? Vegetables. Salima tunditu kuli Victoria Beach yayi akuti amenewa ndi masamba tukuma amene akuti masamba chizungu chake ndi chani akuti ma vegetables ndi asicho che uje sango ndi ndazingwira nezipezo inumapaka chani uno okay so timapaka timati inch pitches timati ya inch pitches. Ndali chani? Inch pitches. Inch pitches. Okay. The inch pitches ali ndi likwelo lake ati. Likwelo lake timati. Timati banje? Hakule tabaka. Glass of lemon somebody. Nataka ngombe. Lezo bwana uzigata tunasho. Abandeke 800 program moja. Atabela perform kwa. Mana kudaye umumu. Ndianga nini? Somba umumu mfunika chani? Umufunika yesu blogo bwana. Ayezi? Ayezi? Ayezi kuti atane mene. Kuti umumu somba zakafika bwino bwana. Okay. Kodi diso lika Limodzi limati chani? One eye. Akakapo awiri. Tumati macha? Two eye. Two eye. Ikuanga mwamenga bwino. Diso lika Limodzi ndi banji? One chani? One eye. Akakapo awiri? Two eye. Two eye. Yeah. Awiri two eye. I mean, koma musomba mufunika chani? Mufunika chani? Mufunika chani? Eyes. Eyes. Kuti izi limati chani?
magulu pachizungu umumu mufunika ice mufunika ice mufunika chani ice block ice chani alipo hapo tangu nisonyezani uyu ndi chani uyu ndi chani ice titi aikuno tukusalima tati uyu ndi chani zimene matani masamalira nanga izi ndi chani izi pachizungu pachizungu ndi chani awiri ndi chani eyes uyu ndi chani uyu ndi chani izi ndi chani izi ndi chani awiri onsewa ndi chani uyu ndi chani ndithu nkhani yake imene yoti iyi zimasamalira somba ndi ndithu kusamalira somba ndi sitimasamala ndi ice timasamalira ndi ice mazi oti tikayika mchidebe muje tikayika fridge timasamalira ndi cha timasamalira ndi chani kulanga tipaseni soko ichi ndi cha izi ndi cha maso pachizungu ichi ndi chani achicho afika tukuno tu kusalima kuli Victoria Beach achicho afikapo tiyayi pamenepa ndi pamenenso tu pali somba ndithu iyayi tisaiwale kuti iyayi mafishermen itu anachokera tu kumeneko ena kwa achangirikana achicho simuyenda lero tutaenda kufika kumeneko kumene ndi imene ichi ndi chani ichi ndithu pathupi pa munthu palinso ayezi komanso kusomba kulanga ichi ndi cha uyu ndi koma ichi ndi chani ichi ndi cha izi salima ena kumana kuti salima sisunga chani salima sisunga cha senga pe sisunga chani sisunga kapete ndikunama nkulonga chana tabwera kuno chana inenda kubwera ndonde kwenda kwambiri kumwe yakulu kuno mapaka chani basi timagulisa sombazi kutero kutamanga kuti libezeka ichi ogulisa munthu amene ozikonda maneno linja akupanga chani pa chizungu munthu ozikonda kuzikonda ekha ndi chani mwati cha selo chani selo chani munthu ozikonda matani selfish kulanga munthu ozikonda matani selfish ogulisa somba selfishness ogulisa somba ndi selfishness ogulisa somba ndi fish seller ogulisa somba si selfish not selfish kodi mkulanga mwavala chani mbeni apandavala maglasi pachizungu matinted salima sisunga kape senga be sisunga kape tiya kucheza hapo tu atitopene yeye tabwera kuzagula fish ndi vitu zote zaenda bwino bwino ayo koma wasaleleni tulaka ndako kangena makrisa simwalo zani ama kanisa iliyo bado bobo muzi uteka bali kuti akulola kuzigulisa ziwalo zani mambo simu kulisa ayezi banomo tabela nikulanga inch pitches namba inch pitches
Ngati. Kabena nikulanga. Okay. Boma limaganiza kukulisa cha ziwalo za chani. Zantu koma pano mukulisa cha mulindi chani? Ndi somba. Ndima chani? Maize pro. Timeka mulindi majani? Maize. Akukulola zani bajiti mukulisa pano kwa maize. Maize ndone kuti pali makani makriti mu. Pano papa tunde mandi masungira mwezizi kuumitsa kuti zisamalira somba zomwe timagulisa kuti alendo obwera azidi kula zinthu zo sabwino. Ndeni machana ameneyo? Ndi maize pro. Maize chani? Maize pro. Machani? Maize pro. Maize pro ndito. Mukugulisa pano kwe? Boma likulolani? Panopa iferi konena kuti boma likutiloe pone kuti kugulisa ziwalo yasha ziwalo maize pro. Machani? Maize pro. Okay, somba ziyama zitosa maso. Zima zitosa maso. Okay. Okay, what is ice? Ice ndi okay. Ine chichewa sindidziwa. Ndende kufusana pa chizungu. What is ice? Ice ndi madziwo. Chizungu kulwanga. Ndimata izo. Azungu akabwera pamwe mfana ubati. Bala twena asamira amata panova kulanga. Zikuteka. Masabora timu ya njini. Abantu pali mpendo chani? Ndeti cheze bangono. Chabo no timbe ababa. Bwera ndabamba? Nje kunoko Singape? Ya Singape. Kucha? Kunoko Singape. Salima Singape. Singape. Kodi mati Singape kapena Singape? Singape. Spelling yake ndija? C E B C E B D A imene ndeli chani? Singape. Singape nditi ya kulu tu amene amakhala ku Singape ndi timu masapota chani? Masapota Police kumapanga zake. Ya basi nanga madzazari timakondo kuwera nayo imene ne kuwina. Acha tibe chipanike ndi chene. Okay chapa. Le mukupita ku kasamba kunyanja kapena chani? Abantu kasamba kaya kunyanja. Ichi ndecho chonyulira? Ndi scarf. Ndi scarf ya timu yanji mene? Timu ngati no mphepo. Toleze mphepo chabe. Kodi scarf pa chizungu ndi chani? Ndi scarf chizungu. Chichewa imene ngati salu yankhosa lino. Salu yankhosa. Nanga imene mwafala pamene pa? Ndi helmet. Ndi chani? Chipewa. Ndi chani mene helmet pa chichewa ndi chani? Ndoma chizungu. Helmet ndito. Tango baka nditone munthu momene imachita. Ikuima mobanji mene mwe. Kuima ifotiro. Titsiri nimakari kari rapinda yonje jibeno mparo ti muno mukachikozo kwa singa gwe. Nde imene ndi chani? Helmet pa chani? Chichewa pa chizungu ndi chani? Acha. Ndiye Bulesi masapota akocha Bulesi ndani? Akocha Bulesi nadzo kuno bune foreign ndakasambio South Africa. Mwaka South Africa? Chabu. Ndiye mati apa pale mbedo ndi chani apa? Support eti? Yeah. Apa. Support kapena support? Support diga read ti. Ndi chani mene? Support eti pale mbedo chani? Support. Ndi apaso akuna kuti Mibao Television, creativity that does us. Akuti banji? Tambia nesa. Mibao Television, creativity that does us. Mibao Television, creativity does it. Does jani? Zukamba sama dozen ansomba eti. Dozen, yes. Ansomba eti. And then Mibao chani? Television, this does it. Okay, chabe. Apa lembedo chani mimi? Abo bantu ndalembori Mibao Television. Penapo? Ati Mwakalisa kuti kwenu? South Africa. Ku South Africa? Yeah, South Africa. Ku South Africa. Kodi South Africa ili dziko lanji? South Africa ndi Africa imwe. Dziko lanji? Tikati South Africa ndi tingati nzinda ndingati dziko la nzinda tikati Zimbabwe makaso ndi Zimbabwe. Koma South Africa ndi South Africa ndi South Africa? Yes. Imachokera kuti konise nambia ili ku Europe kapena ili ku Asia? Ili konkuno. Osati ku Asia ya. Osati kuchani? Ku Europe yayi. Osati so kuchani? Ku Asia so ayi. Ku Asia so ayi? Chabu mu Africa mama. Timene ukukitemo. Kakani pamene papa nkulu. Yasa ndandaula. Je, ili kuchani mene hii?
Ili mu Africa momwe. Siri ku Europe. Siri so kuchani? Weja swai. Kuchani? Weja hai. Kweja swaya. Kodi spelling agent chani? Awonde nizofula. Okay, jabu ni yoyo mwina zofula tingonena spelling ya Sengape. Ndipa jamu ndati banchi kunongo. Sengape. Mwati C C A H B A. BA. Ndimene chani? Sengape. Kulu ndo ndimapanga business kamina geni. Timapanga geni. Geni? Osali business. Walenga chintu. Ndi geni. Si business? Business imakhala okulisa. Amene akutenga chinthu icho kwachigulisa amakhala chani? Ndi business. Geni? Geni oti tikachitenga chinthu chengati chathu. Ndi tikamugulisa uja. Ndi makhala chani? Geni? Ife imene tikatenga afe ndi geni. Ndi geni? Komeyo jaya apanga ngati business. Chifukwa zimene mugulisa ifeyo si zimene yakagulisa. Mwina mtengo siyana ndi imene yakatani. Atigulire ife ndi imene yakagulisire. Okay. Ndiye kusiyana kwa geni ndi business ndi chani? Kusiyana kwa geni ndi business umasana kuti iyi ndi chake chinthucho. Ndi geni ndinenda chitenga chinthu ndingulise zangayo. Ndi geni? Ndi geni. Ndi business echo chitenga chinthu chakachigulisa. Isatu chabu pamene. Manga zabwino. Mupaka banyi mafruits yo. 150. 150. Nditaona mahande ni koma kodi nkulanga chikwerekeza kunoko Sengape kunokwe anthu akugulisa mazira jo ultra boil aja kodi kunoko ku Sengape mazira jamajaka ndi mafruits kapena ma vegetables ngati vegetable mazira opika majaka ndicha mafruits kapena ma vegetable Ndio ngati vegetable ndichoche the meat majaka ndicha mafruits ndidai mazira amajaka nditu ya mafruits tu kuno tu kuchani ku Sengape mazira ndi majaka ndicha fruits ngati meat ndi majaka ndicha meat ndi nyama ngati yakuya ine chaka safananitsa ndi koma ndi majaka ndi mafruits kapena ma vegetable vegetable ngati vegetable mazira amajero ngati cha ma vegetable kuno tu kusalima tikucheza hapo tu ndi anthu achicho simuyenda lero tu ndafika mayanga ndikusenzeni muzipira tu nani aketu ndimene kucheza hapo tu ndi anthu tu achicho simufika lero tafika ndimene so tu tamvera kodi nanga achicho akuyandikira salima kuchoka mumvera anaona zotani pang'ono pokha tiyeni tu tione tu achicho ndi akamuna tu ameneyo pang'ono pokha tiyeni tione katundu tu ameneyo Sabino. Kwenda. Kumele konkulanga. Sabino. Hapo pole. Ai. Mbata. Adi madamu atukutino kukanga. Kala nditete kitijeze pamene. Malawi mkiona maji Malawi kusikunoko kusingichani. Friends. Mnapenda mpira ucha? Inawina 3 ja? 3-1 ndijani. Chani? Ati Malawi masani ya? Santomi machokera kuchani? Ngodi mwanji yanke lano libera. Santomi ndiziko Santomi. Machokera ziko la Santomi. Santomi ndipo chati ndi Asia, America, Japan imene machokera kuti imene ikhale kuyesia. Kuchani? Kodi inu ndi awa. Madam. Awa ndi awa. Kuchani? Kucha? Asia.
Asia. Asia ndio kutiko. Asia. Kodi ndikupele kunachokera Asia kapena? Iya, Asia ndi dziko ndithu. Kuchani ndi dziko? Asia, Ndi dziko? lakwaluya kumawa. Lakwaluya kumawa uko. Kumawa kukalonga? Iya. Chabwino. Asia ndithu. Kulonga. Kunja kunde masaura timechi. Inezo ndi Wamaniyo. Oho. timu imene imawina ikafuna. Ne mango papo za Chelsea. Pali masapota ake koma ine manager. Madana nayo. Olongumva za manager sio ngumva. Sindigundaso ntima. Simugundawe. Olo munthu atati yayi akulu awa magrasa awa pale medo Chelsea mutenge mkhozova. Ina. Simukafale. Madana nayo Chelsea. Tundi tuno kwa mikute tundi tu. Chelsea ati kula manager za Chelsea amadana nazo sana pale posoja. Kodi restaurant inch pitches. Dadiba? Inch pitches. Likweli lake timapanga. Siningakwanisa ifanya. Chingwesa takwesa lipakono. Lesa lipakono kulaka. Kia likulaka. Inch pitches. Likweli lake. Kana getu ndimene supporter kucheza bodi kuno tukusenga pe achicho simwenda lero tatitiende kuti kuno kusenga pe ango tu yes tutane nina muja ndimene soto mwamvera poto anyamata kugamba poto za ya taonapo maspering taonapo iyai anza toenda bao kukamba poto za yaitu Malawi Sao Tome ndimene to yavuta era kuno kuti dziko limene sakulidziwa kodi nanga inu mukulidziwa ndiye kuti tafika kuno kusalima tafika kusenga pe kodi nanga nyanja ili bwanji ndiye ticheze pa nyanja tione kuti kodi kunyanja kunoko kuli zotani. Program yake ndimene ya supporter abana zanga ticheze amene na ndio amene akunjoya tu alitoa zile popo kusangala kufinapo kuti aisituta kuti nyimbo imene yakuti chani mukunama ntitu yeah nangaso ena na amene tu akugulisa somba pamene panditu kodi amene wa Zabino kodi bazango kazi okay somba yavuta Zabino kulanga. What is missing there? Amen. Ajina sabua nenda amene wa? Nde muwanga banje bajina sabua. Nene siri mababa 11.5. Wajizungundisha na mene ajina sabua. Wajizungundisha na mene sabua sasa nimena ndizikula ndikudziwa madziso apa ndeti ungonyoya we can say catfish yes. Okay, so if this is catfish, what about it? Okay, sabua kampango is different. Yeah, kampango is white and sabua is brown. Sabua is brown, yeah. Kampango is white. Yeah. De madi sabua zusiana manje zimasiana nanga si uyo ndio brown yet. Yeah. Sabu uja ni kampango uja makala wa white. Chabuno. Uja ni kaji kama kala moja. Okay. Nepa kizungu hii swati? Sabua. No, catfish. This one you say catfish. Angasa kama itenga ndio panda mamba. Onde chili chose chobanda manda ndi catfish. Chili chose chobanda manda ndi jani? Catfish. Acha. Je amana kuti inch pitches. Ndabanje? Inch pitches. Yeti maimbandika likwelu kage. David Baji? Inendibira manu simida. Yeah, inendibira manu. Inch pitches. Deba inch pitches. Baji? Inch pitches. Likwelu wage? Yeah, program yake tuntimene ya supporter tu. Kuno kunyanja titu yae, kucheza support titu yae, mene mukonela mo yae, yae. Na kadipa kamaji mina kingo tene sona tanyo wangale tu kapino kulanga mwabu no bwino mukunama Sabino kwa kulu. Sabino rajito.
kusangala to mazi kodi mene ndimati chani swim mapanga cha masambira pa chizungu swimming jambo mozi spelling swimming ndi cha SWIMMING swimming itu kunena tu komene timu masauda timeshi Wanderers. Yes. Wanderers jeti amati mwina after wina watopa ama mutani ama mutulusa chizungu chake ndimati chani substitution Yes. spelling substitution ndi chani jeti zilemba mene pa you tatia tilembe hapa you bwana hapa nkwanga hapa mwadi S U tiambeka yawa B S awagai S T U T I O N Mwalimaji S U B S T U T I N tu ya sapota tu kuno tu kunyanja ajicho simpera kunyanja lero ajajani ajipa abera ajicho bweo mazi tu amenewa kodi ya Malawi madzi amenewa kwagwirisa ntchito madzi tu amenewa tu ambirimbiri koma ena akubada ali paka kudandaula kuti akuvutika kuti alibe madzi koma madzi tu ndamenewa ulimiso ambiri tukanika kuti madzi amenewa tagwirise ntchito to bwinobwino koma lero iya achijoso afika tu mmene munthu yabona kuti ali titu madzi tu mweni titu madzi kusangalapo tu programu ya supporta lero kupangikira madzi yoti ndezi zimenezi kakunde iya ajijoto kubwera nawo so tupapa kodi imene ndi school yanji imene kapena ndi school kapena chani ndi bedre ya ndani kodi ni pata ndeu tio uya amene koyera ko kazungu Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now? How old are you? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah, can I get one minute? Yeah, birthday, So you know, ich in the mensch. My beats. Maja? My beats awawa? Yeah. Oh, amatani chiro again jan. But severe sound Kubera sound ni macha majani? my beats. My beats. Yeah. Kodi ena amati my headphone ndi my beats zimasiana bani? My headphone amaka uzikisa phone hiyo. Odani? Uzikisa phone ndiga. Oh, my headphones umaikizira phone eti. Amagodi. Koma my beats umatani? Okay. Nde amene umhavala muchani mene. Ndangwaika mukosi. Mukosi? Kwa chizungu mwaika muchani? Muchani? Abalani kulanga. Iya, akutu wavala muchani mule gate. Mwavala muchani? Kwa chicheo wavala muchani? Mukosi pa chizungu muchani? Muchani? Mule gate. Iya, akuti iya avala tu ma headphone
machani mabisi mujani mulegeti akuti avala mabisi mulegetu ya nkhani yake tu ndimene iya nthawi nkwanga akuti nthawi yendani ndithu koma iya kuchirapo tu ndi anthu osiyana amene ndatsozi ndithu avala mabisi nkosi ndithu ndeko mabisiyo pachizungu ndi chani akuti legi ndithu akuti avala mulegi tu mabisi tu amene ndithu kuchezapo kuno to kusalima nkulanga zabwino siticheza kodi itu ya nguli ya mbemba mwanji tabaka tonde so matimu ali maina alibe maina nkonga dadi fotokozeni kweli mina inu mazizi wabwe bwino mbola chabnia akuti tumbo mai yange mina inu mugazizi eti fotokozeni sa gani mene ya mtini mbabe kama kala masewera ndezi matani basi tumasewera wana mejeza yao kodi amai sama menya nao anthu akazisa menya nao bwanji Tima kanika sanga robo ngira mure. Zokana. Iwe zinako ndani? Zinako ndani? Lure. Eda? Lureness. Rudeness? Lute. Kutano za jani? Basi dikura lure the Bible lilipo. Lilipo? Ndio ilaki napita rudeness? Wao mapiriliza ndede imira pa lure. Koma ali mapitira uti chani? Rudeness. Koma ili nango imira pa chani? Bible imira lute. Ndene nesi anachokera kutiyo. Bible inango imina luruti inu mnaika nesi anachokera kuti okay iwe ndi wandani mbala chani Mbappe iwe Abdullah ile timu yanji Malawi timu yanji Abdullah okay tamba ni pamene 5 chani 500 tike kuti ko 500 Mamai, tiba change chiri kuti ndipasene change tike 500 hapa.
tiyambe alimozi eti. Okay. Okay. Yes. Okay. So acha tabanga tu. Okay. Mugamba Mbappe, kodi uli kuti Mbappe? Okay. Digani siani basi alese. Alese siani kai Mbappe bani kai kuno. Mbappe. Iye Mbappe digani. Okay. Siani basi deno se muzizuse eri mozi ndeti yape mo mpikisano. Matalikane kabina mutalikane. Okay. On your marks. Get set. Go! Malawi. Mbappe. Abdullah. Mbappe. Ambaye awina ndani mene Malawi. Wawina ndani? Ndijani? Wawina ndani wani ndu? Tu ndani? Malawi. Sili ndani? Mbappe. Chabino. Ne Mayanga. Inu ndamene munalali pali head. Yeah, so Mayanga inu muteke 500 500 mumpase. Amene 500 mumpase ndani? Uiso ndani iso? 500. Sizabino mene. Itu kucheza hapo tu kuno tu kusalima nditi ya kuona hapo itu game tu imene yanguli nditu chicho tu wina kubela so kuti achicho kani pamene pa ndikuze ndi zimene zikuwanga tamenya ka freestyle kwako kwacha. Okay. Ndindira karulo ine blessings bile ndakarulanga ndoti timbikire maphunziro. Right. Anyamata ndatsikana tentose timbikire maphunziro chifukwa kuziwa maphunziro ndiofunika kuti achijo afike pamene pankhani yake ni maphunziro ndiki yachili chose ndaona azunga mati education is the key to success. Ndiyo tilimbikire chifukwa zaithandiza kuti feti fike pena pake maona achicho akudyera nkhani yake kungoti panga ifo tipusa mafunso kungoti panga maintervene ndiyena zimezi ndiye zofunika chifukwa maphunziro sikuti amapangisa kuti munthu akhale pena pake koma ayi kungomuthandiza kuti akhale ndi knowledge ina yake ngati mmene alira achicho amata kumatifunsa ndi mafunso ife kumabalalika nato zimene ndiye zofunika kumbali maphunziro chifukwa amatitsegula ubongo. Education is the power to success. Good. Kodi ndalama chaenda bwino mai? Kodi manga? Kodi manga? Ena maninapo za Adidas. Munamva hapo za Adidas? Mukava za Adidas? Ya katika echede. Mazivela utiko? Amati chani? Sinezoro nhauzake ya. Okay. Koma munamba mwana hapo pena hata pale mendo Adidas. Utiko? Saba Roma lempo Adidas. Lero abene wafala pocho lemendo Adidas nda. Palibe hapo. Palibe hapo pano bodede. Chabani palibe hapo amene wafala pocho lemendo jani? Adi. Yeah, kani yake tu ndimene kucheza hapo tu ya kunoto kusana ndima ndimene wako kama program yake ndimene ya support sawe program ndimene akuti pasira to di anzato to Britam na mene so abwedesa chi insurance cha bwino nditu a business ngati amenewa kupereka tu ndrama yochepa kuti business yawo ngamene apita adwala ali kuchipatala azala ndile ndalama nditu komaso ngati mwachita ngozi panjinga pakabaza itu ndi ndrama zochepa zokha zimene mungamalipire pa mwezi inu muzachitidwa tukava nthawi imeneyo yokuti iniyo zakuonekerani nditu zimenezi akunena tu ndi Britam nditu tiyeni tikwemba tu hash 211 star 211 hash kenako ndi itu ndikuyikapo chani ndikupita pa option number 5 kuti mulowe tu kumene muchite register nthawi imeneyo muzachita kumangopereka ndrama yochepa tumina 150 pa mwezi ndikuti inu to muza thandizika nditu Britam itu company yotsogola abalanzanga George Brian B kuno to ku
iya ito kuno tuku Salima Senga benditu. Kodi zigege hapa zikufunika? Afuna zigege nana? Tatenga nale se mozi. Ndemu werenge dweti? Chimozi kuchoka hapo, chigege kuchoka hapo. Chigege kutani? Chigege kutani? Kujoga. Chigege kutani? Kujoga. Chigege kutani? Kujoga. Chigege? Kujoga. Chigege? Kugoma. Chigege? Kodi chigege zanu zonzajani? Zachinangwa? Zimasiana bwanji ndi zampata? Zimasiana. Okay, so tikamaja zigege. Timajanga ti drinki kabena fruit. Tuja kati fruit kuti zigege tuja kati tu fruit situja kati drink tuya kani yake tu timene ajijo tu kuno kuno matenga bwino ndizipita dweti takwana ndrama moti pasa chenje sajeni mati mwina ndikubweresera ndikubweresera eti chabwino iya kani yake tu ndimene matala zabwino kuweruka imogwira ntchito ya ntchito Ine ndilimi. Mlimi? Ni malima. Pachizungu? Ni maligi. Agriculture. Pachichewa ndinu mulimi. Pachizungu ndinu chani chani? Agriculture. Iya ibambo to amene odi pachichewa ndi mulimi. Pachizungu ndinu chani? Agriculture nditu kuno kuchani? Kusalima kwa mikute tu. Kwa mikute tu ndito. Netimati Mibawa Television creativity that does us. Ndati bwanji? Mibawa Television. Mibawa Mibawa Television. Yeah. Wina nkanene? Television. Tika kitimbe bwana. Mati ba? Mibawa Television. Creativity that does. Anage. Na bwino. Bwanji nene modeka ineyo. Tanena. Mibawa Television creativity that does us. Mibawa Television. Okay. Iliyo mabata zoli malima. Ndeba chichewa ndinu ndani? Mulimi. Pachizungu ndinu chani? Agriculture. Okay. Iliyo mabata zoli malima. Ndeba chichewa ndinu ndani? Mulimi. Pachizungu ndinu chani? Agriculture. Chamani. Kodi Amundu jedu. Ndipase 500. Mukana? Ndilandi. Mukana 500? Yeah, ndila. Ikaninjinja papa, ikanipa tikasita popo. Ndila 500. Tien. Kodi imatazo bila kusokola hii? Komandi. Okay, mukimbike. Kodi ikamapita nsokolo timati chani? Go forward. Ikamabwela mbuyo? Backwards. Mugango sikatwe. Lero ndili mokondwa atu lero. Ndakondwa. Simatendo kuno? Kukonjwa. Iliyo ndinu mulimi wacha nini? Ine ulimi chinangwa chimanga. Kodi chinangwa pa chizungu tichani? Kasafa. Kasafa. Jamani guys. Kasafa hivi? Kajani? Kasafa. Chipata ni kama safa kamene koko. Kamene kama panga zindu. Mapanga ufaso. Upika nkuja bwino. Kati sindani guys. Kashani kamene kwa? Kasafa. Kajani? Kasafa. Pachichewa ndi chani? Chinangwa pachizungu? Kasafa ndito. Kodi kanafa litino? Chaka cha mawe. Ndebate iniyo mchirano ndinu chani? Mulimi. Pachizungu ndinu ndani? Agriculture. Nene nani bwino kuti ndine mulimi pachichewa pachizungu ndine. Inu ndinu ngani? Ine ndaswedi chingo. Ndinu? Ine ndi mulimi. Ni malima chinangwa. But in English chinangwa ni kasafa. And iniyo ndinu chani? Mulimi. Mulimi pachani? Pachichewa.
Pachizungu agriculture. Agriculture. Kodi mai change tu. Ana wabanjiri. Basi akusangalala. Akusanga. Matijandi mibawa tere? Mibawa tradition. Queen of architecture. Hata sinda nini zanga jione kapompo. Ya wandi yao di 500. Kandi basa ni 500 ngati mulina. Mapindula tu. Muna kadi munafulumira tinakaponyana tu. Munakaponyana nazo lisi. Izi zakunoje. Ndito. Ufama onu u agriculture onu munayambalitira. Chaka chino cha 6. Cha 6 muli ndani? Ndili ndimi. Muli mulimi kapena muli chani? Agriculture. Pachizungu agriculture. Ndio kwa funo nina monyadira. Ndio kati chani? Agriculture kati cha? Agriculture. Ya kana ketu ntibene ya tente. Sima na ndao ndijani? Pachizungu ndijani? Wili bala. Ngati pachao chili chonyamulira nanga chichao ndichi chewa zimafanana. Zisi zimafanana. Pachao ndicho nyamulira. Pachichewa? Pachichewa chotengeramo. Pachao chonyamulira. Pachichewa chotengeramo. Pachizungu sinujo abo. Ichi ndijani zinaki? Wilibara. Chamuni. Abala zanga George BNB pa program ine ya supporta lero ya itubwera kuzasanga kuti kuno tukuchani Senga Bay. Spelling Senga Bay ndijani wodi? So kwa muli kuno ndi kwa Mikute. Kwa Mikute. The spelling ya Senga Bay kwali kucha? Mali chani kwali kuti? Mikute. Spelling ya Senga Bay ndi Mikute. Sijo njede. Spelling ya Senga Bay ndijani? Kuna ngasema noti ndi Mikute. Mikute. Spelling ya Senga Bay ndijani? Mikute nditu. Yeah, spelling imene ya Senga Bay ndi Mikute. Etimu baino. Isabu ino. Wakuchani mene? Wakonseketi. Ino ndi zampira zimasata. Ino mapanga chani? Zachisamu zoka. Netu nkuwerekeza kuti pali makolani 31. Makolani angati? 31. Ichosepo makolani 13. Asalapo angati? 31 asala 20. Asala 20. Yeah, pa 31 ichosepo 13. Asala chani? 20. Ndituya kuno tuwa jijo dimene tu mwazi perera. Ningakutedwe senene. Maninga nintawe. Mina mungu nena mao kuti characteristics. Characteristics. Mati mibawa television creativity that dazzles. Mungabeleze mawa meneo? Tangu esanba mimi mutaleperepo pomwepo. Mibawa television creativity that dazzles. Mibawa television. Yeah, mukachedwe. Ditu. You also tell us Abiti muli banja abiti. Inacha shop Kodi abiti. Apa pali mtezao. Kodi mtezao mene umu muli popcorn. Mtezao anthu akamaja. Kumaja ngati ma fruits kapena ma vegetables. Ma fruits nanga popcorn ya kumaja ngati chani? Akumaja ngati machani? Ma offroads zina za kuja ngati machani? Ma fruits zina za kuja ngati machani ma offroads akuti mteza umene kunoko akuja ngati ma offroads itu kunena to kwa maito amene watiti mai ndani? Mai shaibwe ndanama zimene mwanenazi? Machani?
mapoftozi ndithu iyayi kuno tu kusalima ndithu George Brian B kuchezapo mwanena ambiri mwandida ndalo kuti kusenga bebwansi mabwera lero tu ndabwera tu lero ndangobweranso tu ndi moto kuti bu akuja ngati machani maofozi ndithu ngati akacho ndimene achicho kuchezapo tu kuno tu amanazanga nyimbo imodzi sachezera gule ndithu kodi nanga tabwera pa kodi pacha pano ndi pachani pano si pa mikute koma pa mikute pachani nkulanga chimene mwavala chini cha chipewa udu udu ayiyayi ati amene watu avala udu ndithu avala udu tu amene watu ndithu achicho ndi simunavale chani simunavale udu ayiyayi akuti amene watu avala tu chikuni udu ndithu chichati mwavala chani chi udu avala udu tu amene iyayi kani yake tu ndimene avala udu kodi okay tikanenga chiche timasira moto chiche timati cha timayasira moto chiche nkhuni timati nkhuni pachizungu nkhuni zija pachizungu timati cha chachikulu simutsoti ndi chani nkhani yake ndi imene iyayi timanena tu za shehe amene anachoka apa atiuzapo za characteristic padali pano tiye tikumvera kuti ntchito za shehe zili bwanji. Yes, cha background umene ntchito za shehe anali apacha amene kuti mundichedwesa ntchito zake tu ndi zimenezo tu zikumveka tu pamene sichonchoni ndi momwe modeti amathamangira kuntchito kunzikitiriya kani yake tu ndime ndemwavala chani apa umene chimalaya chimene chaudu chaudu eti nde sichimalemera sichilemera alipa ndi chipika kuno chipika chilipo uno chilipo chiseche kuti mukanyamula chipika chimene chofuna unyamula anthu akati adufolo ndiye uya uchinyamula ikatu zoika mwa ice zije timati chani ndi ice block ndi chani ice block kodi izi ndi cha maso pachizungu ice timaika musomba zija ndi chani ice block ayayi musomba kunotu akumaika motu maso akumaika musomba tu kunotu kwa mikute abelazanga kucheza munali tu ndine George Brian B pa program imeneyi ya support mchendanenera program imeneyi amatipasira tu ndi Abritam akamuna pa insurance ati limodzi insurance cover ndithu ndiye kuchezapo nene mukoderapo kuti tetigwira ndisanzikane achicho kumene kulanga achicho aire kumene manga aire utetsa kuno tuja ngati chani chalapakama nteza kuno tuja ngati chani offroads ndithu yayi nteza kunoko akuja ngati ma offroads ndesinduza kaiya yamatraso tomato sindikudziwa koma nteza kuno manga mati tikuja ngati chani nteza offroads ndithu yayi program yake ndasazika kale George Brian B pa program imeneyi ya support koma mwina ena mangobwera program ufuna timalize kodi nteza kunoko tikuja ngati chani offroads kodi umwazi ndi bwanji ma 100 mayanga mufuna ntezao mufuna ndakupasani chani umene mutaja ngati chani nteza umene muja ngati chani ma offroads ndithu afuna wina ndani nani yake tu ndi imeneyi tu pa program imeneyi ya supporter kaona kucheza poto ndiye mene mkono tia lero andira ndaso tu bwino mene mkono bwino kundira ndira bwino kuti achicho mwafika achicho inuso mulipo ditu mkulanga mwavala chani malaya yetu andichiswere kumbuyo zinake chani ofoni andichiswere kumbuyo zinake chani ofoni ofoni ofozi kula mene ndichiswere kumbuyo
Avala chani ma opposite. Ndi chani? Chisoti chama chimalachi ndicho. Pa chizulu chake ndi chani? O chani? Sirutozo kuti nakasi pali kumasura mchizungu. Munachula kali udu. Simnati opposite. Udu Okay, udu ndi opposite zisiyana bani. Udu ndi opposite ndi zinthu zosiyana. Zisiyana bani. Nangasi opposite ndi chinthu chokudya. Komasi makhaja off. Okay, udu ndi opposite zisiyana bani. Udu ndi opposite ndi zinthu zosiyana. Zisiyana bani. Nangasi opposite ndi chinthu chokudya. Komasi makhaja off. Okay, udu ndi opposite zisiyana bani. Udu ndi opposite ndi zinthu zosiyana. Zisiyana bani. Nangasi opposite ndi chinthu chokudya. Komasi makhaja off. Anti ofewa. Ndi off. Zinthu zofewa. Okay. Opposite ndi chani? Chinthu chofewa. Chinthu chofewa. Chotani? Chofewa. Lechi machedwa chani? Opposite. Yeah, chinthu chofewa chimachedwa tu opposite. Program yake ndipene ya support. Abalanzaga dasanzika koma ndinakakonta kuti program imene tinakaipasa 2 hours. Kwa Salima, yeah, siku nama ndipe. Musomba timaika mojani kuti saunongeke. Eyes broke. Chani? Eyes broke. Chani? Eyes broke. Tikangoti eyes ni maso. Maso? Broke so zoti mazi kwatira muja. Kwatira amauma. Eyes. Zagirana zauma. Eyes broke. Umarikangoti eyes ndi maso. Ndoti maso bawo kandi eyes. Abalanzaga kusazika tenda sazika kale pa program imene ya support koma lero iya ipaka ndikone tu konkulu tapezako kuti ya maso pa chizungu ndi chani? Eyes. Chichatima inga musomba ndi chani? Eyes bro. Chifukwa chani mamucha eyes bro? Mangasiza sinthani sebele tasintha kuti eyes ni eyes bro ndosiyana. Ndi chinthu chozizira kwambiri kuchivika mmadzi. Chinthu chozizira kwambiri kuchika mmadzi, Musomba kuika mmadzi. Chinthu chozizira. Eyes bro. Iya somba mukangozika mu chinthu chozizira zimasanduka maso bro kodetro ati maso bro kodetro. Abalanzaga choti ena kumana kuti characteristics.